memang melayani. Karakternya para nabi, para rasul itu adalah melayani, bukan minta dilayani. Tapi kita sebagai murid, sebagai santri itu sama ya, harus melayani. Harus melayani. Terutama kepada guru kita, kepada kedua orang tua kita. Jangan minta dilayani terus. Orang tua kita sudah melayani kita, sudah banyak ya. Mulai dari bayi, nyuson, ibu, itu Masya Allah. Kalau nggak ada kasih sayang ibu ya, kita itu sudah mati sejak dulu. Kalau nggak ada kasih sayang ibu, mati kita. Pasti mati. Jadi kita pada ibu, pada orang tua, pada bapak, itu paribasane utang nyowo. Ya, nyawa kita bertahan sampai sekian. Ya memang nyawa Allah yang ngasih ya, Allah yang menentukan. Tapi kan nggak terus ucuk-ucuk mak jekakik on asbab. On perantara-perantara. Nah di antara perantaranya, di antara wasilah-wasilah ya yang juga sudah digariskan oleh Allah ya orang tua kita itu. Makanya Allah sendiri sampai perintah. Kita disuruh bersyukur kepada kedua orang tua. Ya antara lain narasinya begitu. Logikanya begitu. Bagaimana kita tidak bersyukur kepada kedua orang tua kita? Oh kita hidup gitu. Karena kasih sayang mereka. Nyawa ya. Utangnya nyawa. Masya Allah, waqad amilan teman-teman mengamal agawe kanjeng Nabi dalam binaul masjid binafsi dengan awake kanjeng Nabi paribasane saiki melok ngudek lolo, melok usang-usung watu, melok njukuk pasir, njukuk semen, biyen ora ono semen mbok apa itu. Liyuraghiba supaya demenakan, supaya menyenangkan, untuk memotivasi. Kenapa Nabi lakukan sendiri itu? Liyuraghiba untuk memotivasi, menyenangkan, membuat senang sebabnya Nabi al-muslimin ing pira-pira Islam fil amali ing dalam beramal. Nanti orang Islam lek nurut akhlaknya Nabi itu suka kerja suka kerja keras, pekerja keras, suka beramal. Juga bekerja, bukan males-malesan. Tengok ay, nemu geduk. Harus bekerja, harus beramal, harus giat. Kanjeng Nabi yang bangun melok direwangi tandang gawe dhewe. Wa bainal muhajirin dan mempersaudarakan dadekno seduluran sapa kanjeng Nabi bainal muhajirin dalam antaranya kaum muhajirin wal ansor, kaum ansor. Sahabat muhajirin, sahabat ansor dipersaudarakan. Ya Allah, persaudaraannya itu Masya Allah. Sampai seandainya diilustrasikan pakai lagunya Roma Rama itu bisa. Hah? Persahabatan. Ya, persahabatan. Demi teman, tak putus berteman. Demi teman. Oh, baik. Iso Roma Rama ya. Raja dangdut. Tapi bagus, isinya baik-baik kan, bener ya. Ada dalile kan, kena tuh golek no dalil. Bukan berarti dalil lagi mendalil. Ya dalil itu sangat lawas ya, sudah lama dalilnya ini, tapi kemudian Bang Haji kita membuat syair ya, boleh jadi berbasis berdasar dalil-dalil itu. Jadi berdakwah beliau menggunakanlah lagu. Sesungguhnya nilai teman yang saling setia lebih dari saudara. Seumpama tubuh ada yang terluka, sakitlah semuanya. Itulah teman
yang setia. Ya Allah kan yang Nabi ku mempersaudarakan Muhajirin dan Ansar. Kaum Ansar itu tulus membantu kaum Muhajirin. Sampai dicerita digambarkan, Masya Allah, punya sawah 2 bidang, iku sing sak bidang dikekno. Dikekno. Bahkan Roma Yesuli pernah bercerita juga, bahkan sampai kalau kaum Muhajirin itu ada yang punya istri di Mekah ditinggal karena tidak mau, karena masih kafir misalnya. Dia berangkat sendirian, ditawari kalau dia punya istri 2 ditawari. Suruh lihat istrinya 2 itu. Sampai lihat istri saya punya 2. Kamu pilih nanti sing sampean senengi tak pegat tak kayak anu kok sampean rabi. Ya Allah, ya Allah. Ono wong saiki ngono. Wani ngono. Gak wani, aku dhewe kok gak wani. Ya Allah, ya Allah. Makanya kemarin diceritakan, oh nojo kuaya mekiti kate ngeritik sahabat ya. Kelakuanmu jauh dari sahabat. Kita itu bisa apa? Kita seberapa amalnya? Jauh dari sahabat. Sahabat seperti itu. Ya, siapa saya gimana? Terus serang aku ya kawan nih. Ya Allah, ya Allah. Sampai segitunya. La haula wala quwwata illa billah. Muhajirun ansar wa aslama. Dan masuk Islam. Sebab Abdullah bin Salam, Ibnu Salam. Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu. Abdullah bin Salam masuk Islam. Wa tufiyalan wafat sama Utsman bin Mad'un. Utsman bin Mad'un. Aku Rasulullah, saudaranya Rasulullah SAW minar rodo'ati saking susuan. Minar rodo'ah saking rodo'ah. Nabi punya saudara sesusuan Utsman bin Mad'un. Ya, bukan saudara nasab. Nasabnya orang lain yang tidak saudara. Tapi karena sesusuan, ya jadi saudara. Wafiha lan iku ing dalam sana ula syuri'ah disyariatkan opal adan wal iqamah dan iqamah. Wafiha lan ing dalam lan wafiha ing dalam sana ula adin nang idini sapa Allah subhanahu taala lil muslimin kanggo pira-pira Islam biqi dalai adalihim kalawan merangi pira-pira musuh muslimin ba'da mu'aradatihim ing dalam sause menentangnya a'da lin nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, diizinkan perang. Karena mereka menentang, melawan atau mengganggu, mengancam. As-sanatu tsaniyatu utai tahun yang kedua. Utai tahun kedua iku fiha ing dalam sana saniyah hawilat dipindah. Apal kiblatu kiblat Ka'bah ke Ka'bah. Asalnya Baitul Maqdis. Asalnya Masjidil Aqsa kiblahnya. Nah, orang Yahudi ngece nyai wong Islam de tiba kon niru aku niru aku sembahyang madhep nang Masjidil Aqsa, masjid nang Baitul Maqdis Yerusalem, kamu juga ikut menghadap ke sana ngono ya. Kanjeng Nabi ku susah. Kanjeng Nabi gak masalah dinyai biasa. Sego jangan. Dikaco, dibuli, dilokno, didamprat, dipaido, pisoi, wes barang kalir. Kanjeng Nabi itu mentalnya Masya Allah ya. Jembare atine Kanjeng Nabi, nyegorone jiwane Kanjeng Nabi ku Masya Allah. Oh kan tandingane. Dileboni apa ya? Paribasane kan seperti segoro, nyegoro. Segoro dileboni apa kan kamot. Tank dilebokno ya melebu, pesawat terbang cemplungno ya melebu. Sampah, sumpah, serapah, sampah, pirang-pirang ton. Ayo masukkan ke segara, ke laut. Masuk semua kan. Sampai wong sing jembar dodone iku diarani nyegoro. Apa? Ya
pisoi melebu. Enak sing balik. Masa itu dia gak bales misoi, gak bales keelekan. Melebu kabeh. Dan tidak masalah, dimaafkan semua itu, dimaafkan. Yang menyakiti kanjeng Nabi. Ya, di daibaan kita diceritakan in udhiyah ya'fu walam yu'aqib. Kanjeng Nabi itu kalau disakiti in udhiyah ya'fu. Kalau disakiti kan pribadi ya. Kalau pribadinya kanjeng Nabi disakiti ya'fu. Maka kanjeng Nabi pasti memaafkan. Walam yu'aqib dan tidak pernah menuntut. Nah, itu akhlaknya santri ditoto ya di padakno diusahno ya kayak gak mungkin iso padha karo kanjeng Nabi. Tapi belajarlah meniru. Apa? Ojo baper dadi santriku ya. Ana ngomong gak enak titik wis jungkir walik koyo kate kiamat. Ya. Iku apa iku? Pelajaran apa? Kalau kita belajar sama kanjeng Nabi, ya belajar akhlaknya kanjeng Nabi. Apa? Antara lain mentalnya kanjeng Nabi, spiritualnya kanjeng Nabi, akhlaknya kanjeng Nabi seperti itu. Tahan banting, tahan dilokno, dicelatu, dipaido, dipisoi, sembarang kalir, diantemi teletong, diantemi kotoran, didoni. Ayo kon. Kita itu tidak pernah sampai didoni, tidak pernah sampai. Kayak diomongi ngunai nangis. Kayak anakku. Oh sih. Ya lah sik cilik ya pantes sik cilik. Lah wis gedhe wis gerang lho ya, ayo belajar menjadi dewasa ya. Awakmu sih aku biyen yo nangisan paling cilikanku. Lho kok rupa lho anakku yo nangisan kok. Berarti ya padha. Diomongi kancane titik nangis mulai ewek. Oh, aku diilokno koncoku. Ya pantes ada cilik. Kan perkembangan jiwa itu kan mengikuti perkembangan usia ya. Usia anak-anak ya sih kerdil lah jiwa nek cilik. Nah ini jangan dibiarkan terus kecil jiwa kita itu semakin besar digedekno. Ojo gede awake tok ae. Jiwane pancet cili. Ya jiwane melok gede lek iso luwih gede timbang awake. Kaya Kanjeng Nabi jawembar Kanjeng Nabi. Negara. Ya santri harus niru harus meniru Kanjeng Nabi, ojo niru rojo. Oleh rojo kan mentang-mentang kan, awas. Disakiti titik, Algojo, penggal kepalanya. Wah, kayak Fir'aun. Ya. Lek rojo kan kayak Fir'aun. Kemerojo kayak Fir'aun. Ya, kayak nak titik panggil panglima, panggil pasukan, bunuh dia. Wah iya. Kayak Fir'aun. Ya Allah, lek Kanjeng Nabi gak ngono. Di sepuro. Dimaafkan. Nono nglarani dimaafkan. Nah, loro hati lah apa kok loro hati. Gembira, bahagia ya. Karena bahagia jadi suka memaafkan. Jembar atine. Ya yuk monggo di kilani awake dhewe-dhewe ya. Kita kilani diri kita. Ojo ngilani wong loh ya. Ojo ngilani wong. Ayo kita melatih ojo ngilani wong, ayo ngilani awake dhewe. Aku iki wis cocok tak karo akhlake Kanjeng Nabi. Aku iki muring-muringan ta, aku iki mangkelan ta, aku iki baperan ta. Itu jauh dari akhlaknya Kanjeng Nabi. Ya. Dirasani ngeneng dirasani gak nyopo sampai setahun. Ya Allah, ono cerita iki, cerita nyata iku. Sampai Gus Bahak barang sampai
punya pendapat. Jarine Gus Bak iku aku paling anti karo sistem bowo. Gus Bak iku anti karo bowo, makanya dia diundangi manten ora tau teko jadi juarang. Kalau diundang guru mawon boten dugi wayahe acara. Ngono jare Gus Bak. Tapi kalau dugi tapi sak mantune acara. Kula nggih salam template. Nang gurune. Tapi gak teko wayahe acara. Alasan beliau ingin menentang tradisi bowo. Ya apa sedekah dipaksa. Mari ngono gremeng. Kayak ngene kok ndek gawe. Gremeng. Sedekah kok gremeng. Kok gare wong gremeng. Katanya jare Gus Bak agak bener ngono iki. Gak gelem. Sampai ngomong nang bojone, janji aku sik urip, aku gak kira ndek gawe. Jare Gus Bak, aku lek sik urip, bojoku tak kandhani. Aku lek sik urip, aku gak ndek gawe. Nek mantu gak undang wong, wis mantu ya mantu ngono. Kira-kira lho ya. Diundangno wong ya gak usah ngundang, ya dikandhani. Gak repot. Gak nyediani mangan akeh-akeh, gak nyediani opo. Hadiah. Wong teko ya teko, gak teko ya karepmu ngono. Kate sedako pokok arep-arep. Kate dikek opo mbek aku. Karena memang ada, ya tidak semua orang terus niteni ngono ya enggak semua. Tapi ada dan mungkin banyak. Saya dapat cerita ini asli. Ya mbok kenyataane ngono tapi aku ya percaya wonge ku wong temenanan nih. Kata sebut jenenge ya wonge. Bukan orang sini, orang Lamongan pokoknya. Penduduk Lamongan. Cerita aku ngene. Lah iya, Pak. Cek nemene wong-wong iku. Mosok bowe dititeni. Jadi sampean mungkin belum merasa ya karena belum jadi anggota masyarakat ya. Di masyarakat kita itu ada tradisi bowo. Ngerti bowo ya? Jadi kalau orang mantu punya gawe, bukan hanya mantu, nyunat, pokoknya punya hajat. Itu kan nyebar undangan. Ya, nyebar undangan. Jika aku ya eling Mas Del iku. Dari Mas Del iku ngomongin aku tunggu yo ae. Wong lek ono di gawe kan biasanya nyetel salon kan, gede salon. Carane Mas Dul. Salon niku muni ning ngene asline salon niku. Balekno. Balekno. Salone disetel bawanter iku mbek unine ya gak ngono unine. Dipelesetno karo Mas Dul iku jare ngene. Balekno. Niku ono wong niteni ngono ki ya. Dadi dhek elek ngekeki sapa dicatet kira-kira ya. Aku biyen bowo nang A. Ngekeki 50.000, nang B 20, nang C 100 dicatet. Dititeni. Sedeng dhek duwe gawe kan dideloki. Dibukai amplope kan jenenge kabeh ya. Nek jenenge kabeh. Aku biyen niku melok madhab gak tau jenengi amplop. Menyesuaikan aku saiki boleh tak jenengi. Malah tak ketik jeneng. Boleh dikritik sama Busun, bolak-balik karo Busun. Mas, dijenengi, diparingi jeneng lah. Ala-ala apa? Enggak fitnah. Aku dikira sampean niku mboten dugi. Iku lama saya tidak pernah pakai nama amplop iku suwe-suwe tak angen-angen. Omane oleh cerita toko iku, oleh cerita toko koncoku iku mau. Boleh sejak itu ya saya kasih nama. Bukan apa, membenarkan Busun itu. Cek gak nggare fitnah. Mendak jenengan diarani mboten dugi, mboten nyumbang. Ya Allah, dadakane ono ngono iku. Titeni disatru ya. Aku biyen dhek duwe gawe nyumbang sakmene. Saiki aku duwe gawe dhek nyumbang sakmene. Iku sampai diomongno nang tanggane ya Allah, ya Allah. Bener Gus Bak. Jadi Gus Bak iku wanti karo tradisi bowo. Maksudnya Gus Bak bowo sing garai ngono iku lho. Ya.
Ya bos sing arep ngono. Lah terus ya apa Pak? Ya saiki ditata. Bismillah lek iso ya. Sampean nek bowo iku aja angen-angen arep-arep balekan. Ya niat bowo wis engke sedekah ya wis. Mbuh lali aku sedekah piro biyen. No. Terus terus sampe lek duwe gawe ya aja angen-angen buane wong. Aja angen-angen buane wong. Ya bapak wong kate bowo alhamdulillah, gak bowo ya. Ya kalau apa-apa. Diniati bismillah ya. Aku lek mantu, aku lek nyunat, aku lek duwe gawe, niat sodako. Sehingga apa ya sak mampune, sak iso, aja maksa-maksa. Lho ana sing dek kate mantu iku utang dhisik. Iki piye? Anu Pak, aja damel damel napa? Damel mantu. Loh, enggak benjing nek angsal buwan kula angsal. Iku padha ae kalau angen-angen buwan. Ya Allah mbuh, tapi iku wis mentradisi kok wis kuat sangel. Tapi orang berilmu itu menentang ya. Ya contohnya Gus Baik. Ya istilah kau wong niru gak niru gak peduli. Yang penting Gus Baik wis menentang dan meninggalkan tradisi itu. Ya minimal dilakoni dhewe. Mbek dikandakno nang wong. Nek ana sing niru kan lumayan. Jadi kula lek diundang mboten atos dugi di acaranya. Masih guru kula ngundang mboten dugi. Kula dugi tapi mboten pas acara. Nggih kula salaman template. Ya, jadi niat sedekah ya, niat sedekah. Gak arep-arep balenan. Jadi gak termasuk sing diplesetno Mas Dul mau iku. Nyetel salon balekno. Balik. Dadi unine salon. Ya munine nasi dari ya munine apa? Ya gambus ta opo ngono ya. Munine selawatan. Tapi maksudnya Mas Dul itu dipeleset. Nah, ini jerone ati ku mbek angen-angen. Jadi enggak masih yo selawatan banjarian sing ditampilno tapi nek jerone ati ku ono uni ngene balekno. Ya Allah, ya Allah. Muga-muga dhewek diselapeno saka tradisi sing elek ngono ya. Muga-muga. Ya berusahalah sak isone. Gak iso 100% ya wis pokoke usaha. Aja nemen-nemen. Aja kaya jare ceritane koncoku sampe ngeneng wong sing gak madani oleh buwa iku lho. Sampe dineng sampe disatru. Gara-gara iku astagfirullahaladzim. Nah, banyak bener Gus Bahak kan. Iku gak ada rusak, gak ada kacau. Jadi gitu nak ya. Yo sak kadare nak sak mampune. Ndek gawe aja dirawangi utang-utang. Aja dirawangi. Terus aja dititeh. Ya Allah, ya Allah. Sampe lek budal bawa ya budal ngono ae sembuh. Dibales gak dibales, gak reken. Gak arep-arep balesane. Lek wani timbanganake engko diungkit-ungkit dititeni wis aku gak teko. Terus aku meneh yo gak katene duwe gawe ya iku modele Gus Bah. Lek iso nglakoni koyo ngono ya gak apa-apa. Siap sampean, siap dirasani wong, siap di celatu wong, siap di gak apa-apa. Sama lek duwe ilmu insyaallah siap nak. Ya, ini niru Kanjeng Nabi. Kayak Gus Bah barang siap. Bojone diomong ngono, janji aku sik urip, aku gak atene duwe gawe. Putra-putra sik cilik-cilik. Durung mantu. Iku jarene Gus Bah. Wong alim Gus Bah iku ya. Maka ya silakan ya. Kau niru ya gak apa-apa.
Gak niru ya gak apa-apa. Niru liyane. Ya akeh wong alim duwe mantu ya akeh ya niru sing sampe lek kate duwe mantu nganakno bowan ya niru wong alim sing duwe mantu nganakno bowan. Ngono ae. Gampang ya akeh referensi itu banyak. Bukan hanya satu. Jadi luas. Cuma kita tangkap filosofinya ya. Filosofinya Gus Ba itu bener. Sehingga kalau kita gimana? Kalau kita berfilsafat mengikuti yang ya juga menjaga tradisi ya wis Joko cek gak ngare dosa wong. Nah, lapo cek gak ngarai wong ngrasani aku kan berarti kan ngarai wong dosa. Jadi ngono tuh niate cek gak ngarai dosa wong. Sakno wong mendak ngerasani. Termasuk itu tadi saya ikut sarannya Busun niku ngono. Ngare fitnah Mas. Sampeyan diarani mboten sumbang. Aslinya yo kalau pola apa diarani kan babak kon. diarani kan cuma kalau pola apa. Cuma tak pikir suwe-suwe. Terus ono cerita ngono iku barang wis tak nurut aku. Pokoknya karep-karep ngono ya. Masya Allah, Masya Allah. Itu renik-renik hidup di masyarakat nak ya hidup. Yo kano dalil, kano dasarin di Al-Quran di hadis tapi dak kedadean ya. Iki apa ya? Ya digoleki dasare ngono iki mau. Misalnya kalau apa kita ikut ya tadi ikut tradisi cek gak ngarai dosane wong. Cek gak nambahi dosane wong. Paribasane atau kok kuaya koyo yang ini ae. Ya wis aku tak ngene tapi gak arep-arep. Ya aku tak nyumbang tapi gak arep-arep disumbang. Itu ditoto atine. Ditoto. Terus lho Pak anu kok dicatat Pak? Ya iki mau. Ya Allah dikon nyatet. Terus terang ya aku iki ya dilengno terus karo Busun. Mas ditingali riyen nyumbang pinten. Ya kepaksa akhirnya ya nuruti tradisi ya. Masya Allah, Masya Allah. Maksudnya gini, ono wong aku kan mari mantu aku, berarti aku ngalami mari mantu. Tapi alhamdulillah tak catat iku. Tak kok nyatet Mas Iqbal. Aku dua catatannya sih ono sampai saiki. Tadi saya taruh di Google Drive. Jadi kalau mau ngecek itu bisa. Tapi maksudnya gini, bukan apa-apa. Menjaga tadi, ya menjaga. Kata Busun, saya setuju dengan Busun itu. Ojo sampai wong nyumbang nang dewek nyumbang kurang ngono. Ojo sampai ono nyumbang 100 terus dewek nyumbang 50 ngono iku. Itu yang dimaksud oleh Busun dan saya setuju ya. Jadi kalau kita ngecek itu bukan ojo sampai ini sore wong sing ngekei. Makanya perlu dicek biar nyumbang piro. Kecuali Nyai Asep gak iso aku. Bales sih gak iso. Tak tungakno ae. Ayo ya Asep ku nyumbang 100 juta. Ya Allah. Ono wong bawa 100 juta. Ya Asep 100 juta. Masya Allah. Ya wis mlebu nang wakaf uang. Cek dadi sodakoe Pak Yai Asep dan semua para pebowo, para undangan yang hadir. Alhamdulillah. Begitulah anakku sekalian ya kehidupannya. Ya kadang gak ideal. Kadang gak ideal. Makanya wong sing mulai tuh kok pondok, mulai tuh kok kadang-kadang sulit memahami itu. Kawitan mulai ya. Memahami fenomena di masyarakat itu. Wah akhirnya muring-muring akhirnya ngilokno kadang-kadang ono sing ngono.
Saya juga pernah ngamal no kayak TKT Gus Bah itu waktu haji. Saya juga menolak itu. Tradisi haji yang menurut saya ya kurang pas. Ada yang nggak pas lah, kurang ada yang nggak bener. Saya sudah bertanya-tanya sama banyak orang yang naik haji. Misalnya Pak Yasin cerita. Pak, wong lek haji, iku kudu siap biaya haji itu 2 kali lipat. Jadi umpamanya biaya haji itu 25 juta umpamanya ya. Maka orang harus menyiapkan dana 50 juta. Loh kayak apa Pak? Kayak oleh-oleh karo selamatan. Ya Allah. Ngono ta Pak? Oh, iya Pak. Loh aku ben bapakku kaji ae tak demi kudung mulai dirasani kok karo tonggo. Lah kepiye kaji kok tadi ngono ya Allah, ya Allah makanya saya haji pertama kali saya itu saya umumkan. Saya tidak akan selamatan untuk haji saya. Bapak-bapak tak umumno iku di rapat alia tak sampai no. Kalau sampai akan dan rapat alia. Khalayak ramai tolong disampaikan pada yang lain yang tidak hadir ya. Kula kajenge kaji nyuwun donga. Kan ngapunten kula boten ngawontenaken slametan. Jenengan lek ajenge dugi nggih dugi ya. Lek ajenge maringi-maringi kula nggih monggo boten kula tolak, tapi boten kula paringi. Bismillah tekat-tekatan. Busun itu kawitan niku mau protes. Dirasani wong babatiran. Tak aku sing ngedepi sampean nang omah wae. Cek aku sing dirasani tak kandhani, aku kabeh iki sing nanggung. Wis sampean aja metu-metu omah. Cek aku sing dirasani. Kawitan berat itu. Tak omongin ngene, lah aku 10-an tahun melok sampean. Saya kan dari lahir di sini maksudnya. Lahir di Mawar di Simoy kan langsung melok busun naik. Bertahun-tahun puluh tahun sampai dua anak hampir aku melok busun. Tak kandani aku lho saiki njaluk sampean melok aku. Wis pisan iki ae melok aku. Dilu ae melok aku ya. Sing bab iki melok aku sampean. Puluhan tahun aku wis melok sampean, saiki gentenan. Saiki sampean melok aku. 2005, 2006 itu berangkat 2005 pulang 2006. Kaji paling lama itu setahun. Soalnya budale Desember, tekone Januari. Kajine 2 tahun. Itu saya lakukannya, saya umumkan juga. Terus tak siapi tulisan. Terima kasih. Semoga sodakoh Bapak Ibu menjadi amal jariah bagi Bapak Ibu dan mendapat ridho diberi pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu semua gula, beras yang diantar ke rumah itu tak pesenin nang busun. Ojo dipek sak cuwi lo, sak sendok ojo dijupuk. Menelek ngelumpuk no dari situ dolen. Uangnya kita kasihkan pada fatayat muslimat. Nah itu yang kemudian menjadi bagian dari gerakan sodakoh fatayat muslimat ya, yang sekarang hampir mencapai 500 juta. Mudah-mudahan barokah. Tak angen-angen itu muka-muka dadi wakaf uang bagi fatayat muslimat. Jadi gak hilang. Cek bertahan ila yaumil kiamah. Manfaatnya saja dipakai oleh untuk kemaslahatan fatayat muslimat. Saya kok berusul begitu, mudah-mudahan dikabulkan ya. Wis dadekno wakaf uang ae. Terus ono sejarah. Di antaranya itu ya gula beras tamu-tamu haji kami dulu. Nah, ya, kami jual, kami serahkan sama fatayat muslimah. Makanya katakan jenengan lek ajenge bekto gula untuk beras jenengan bekto tapi pun arep-arep boten ajenge kula paringi panci boten ajenge kula paringi kudung ae gak tuku aku.
Gak tuku apa-apa. Ya sakake ngombe gak mangan, gak mangan yo gak. Wong wae kaji ku mangan sampai bolak-balik. Kadang wong sak sendok, sak puluhan digeletakno. Saya tahu sendiri mata kepala saya sendiri. Ziarah haji itu kan saya juga ziarah haji. Kayak mangan anggar omah kayak mangan. Ya Allah, dipangan sak sendok digeletakno. Iki gak mubadir tangan iki. Makanya dari fenomena itu saya bertekad haji saya ndak ono selamatan, ndak ono mangan. Bapak dirasani wong, gak karepmu. Siap. Dirasani wong, asyab. Asyab. Cok mana dirasani dipisoi ya kalau lapo. Alhamdulillah. Wa syukru lillah. Matur nuwun. Kayak jarene Kiai Jamal. Ya Jamal ku nyeritakno no kisah di sini kitab. Ono wong soleh. Ya. Dirasani dicelatu dilokno karo wong liya. Mulai wong iku tahu dia kalau disakiti itu pulang. Dengan gembira pulangnya itu nyembelih ayam ingkung. Masak ayam ingkung. Enak enak no masake. Terus anaknya diceluk, "Cung, ayam ingkung wis mateng iku karek mangan. Iku sampean terno nang wong iku ya. Mbek sampean matur ngene, Nak. Bapak ngapunten. Angsal salam saking Bapak. Bapak nyuwun ngapunten mboten saged bales ing sak mestine." Ngono iki. Padahal mari dilokno. Dilokno karo wong terus wong sing ngelokno iku diteri ayam ingkung, ayam masakan. Enak sak utuh, ayam utuh. Mbek pesen ngapunten Bapak nyuwun ngapunten mboten saged bales ingkang sak mestine. Paham sampeyan? Iku aku tau ngrungokno Yai Jamal ngaji ngono. Bener iku nak. Para orang salafus saleh, para pejuang pengikut risalah Rasulullah itu begitu. Dilokno wong iku alhamdulillah. Apa ngene. Dhewek gandhe dosa gak ada apa, gak ada salah, gak ada apa kok dirasani kok dilokno wong. Iku alhamdulillah. Apa berarti dosane dhewek dielongi. Utawa ganjarane wong mau sing ngilokno dhewek iku, sing nyelatu dhewek, sing misoi dhewek iku diterno nang dhewek. Ganjarane dhek. Sebanding dengan dosa lok-lokan ilokan pisoan mau. Sebanding ditimbang mbek malaikat. Piro? Lek sak kintal ya sak kintal. Nah, jarine Yai Jamal lah, orang yang ngerti akhirat, yang paham akhirat, yang hidupnya untuk kehidupan akhirat, itu sangat yakin bele ganjaran utawa kalonge dosa. Ya, kalonge dosa dhewe utawa ganjaran sing diteri wong iku jauh lebih berharga daripada ayam ingkung. Mangkane sik plus njaluk sepuro. Apa direwangi ngelongi dosa. Alhamdulillah. Tak kei ayam ingkung iki gak sebanding sik ayam ingkung iki sik enteng. Sik akehan dosane sing dilongi ngono lho. Utawa sik akehan ganjarane sing dikirimno, dibuwuhi ganjaran. Dewek dibuwuhi ganjaran. Duit entek. Ayo sampean dibuwuhi duit piro ae? Entek suwi-suwi. Ayo jajalan. Lek dibuwuhi ganjaran, alhamdulillah. Insyaallah iso sampai kiamat, sampai nang akhirat digawa. Cuma wong-wong iku senengane dibuwuhi duit, dibuwuhi beras ya. Lek dibuwuhi ganjaran, krono gak krasa, gak patek seneng, kadang-kadang malah bales muring-muring podo. Bales ngilokno ya bedo. Sampean dipisoi, sampean bales misoi. Ya podo ae wallahu alam bisawab. Wabil taufik wal hidayah ya podo pok. Ya wis, ya lek kadar pengiloannya, kadar pemisoannya sama, ya bedu.
Pok wis. Kono ngirim dosa rene, kene ngirim dosa rono. Apa? Kono ngirim ganjaran rene, kene ngirim ganjaran rono. Bedu utawa kene dilongi dosane, dhewek yang ngelongi dosane dhek. Padha. Ajane rugi ngono ya. Rugi. Tapi ada pandangan lain. Ya, pandangan baper, pandangan mbuh psikologi apa itu? Aku gak melok. Moh. Saya tidak akan mengikuti sembuh sapa pakar, doktor, profesor pintere sundul langit misalnya ya. Pakar psikologi yang mengatakan wah. Orang kalau dilokno harus balis ngilokno supaya ya ngapunten nggih bathukmu sempal. Moh aku gak melok iku, aku tak melok Kanjeng Nabi. Lek jare Kanjeng Nabi, lek akhlake Kanjeng Nabi, lek dilokno iku alhamdulillah gak bales. In udiya ya'fu walam yu'aqib. Saya yakin itu dan tak cerita-cerita nang sampean tak ulang-ulang no sampean. Bu sampean percaya, bu gak sampean percaya. Wong iku nyatane sampean waca angger malam Jumat. Tibaanmu eling sampean. Ono iku. Kata-kata itu ono enggak di tibaan? Tip, eling tip. Kanjeng Nabi ku dek tibaan sampean ditanu kok ditani kata itu kok lewai maca sampean eling-eling. In udiya ya'fu wa lam yu'aqib. Iku sifatnya Kanjeng Nabi, akhlaknya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku lek dilokno, lek dilak sakiti fisiknya, jiwanya, dirinya, pribadinya, ya'fu. Pasti memaaf. Walam yu'aqib dan tidak membalas, tidak menuntut balas. Iku akhlake Kanjeng Nabi, diwaca dek tibaan. Mosok maca tibaan mulai yamun yamin kok gak paham, gak ngerti, gak kepingin niru Kanjeng Nabi ta. Ya. Jadi saya akan berkampanye, ayo niru Kanjeng Nabi, ojo niru politisi. Kan ono politisi, ini merusak harga diri. Wah, harga diri ini cek larangnya. Saya tuntut di muka pengadilan. Saya tuntut 10 miliar. Merusak nama baik saya. Iku antemen karo ilmune Gus Dur ya. Gitu aja kok repot. Emangnya gua pikirin. Gus Dur dikon mudun kok presiden ya katuan cekak. Alhamdulillah. Iku tak mudun. Gus mudun Gus ya tak mudun. Gitu aja kok repot. Kayak katuan cekak. Itu melambangkan beliau itu sama sekali gak kelangan. Gak kelangan jabatan presiden belas. Ya. Gak eman kelangan jabatan presiden. Saya bahkan sampai nangis kalau ingat ceritanya paman saya, Mandofir dari Banyuwangi. Tak balik tak cerita sampeannya. Iki yo ilmu nih Gus Dur, akhlaknya Gus Dur yang juga harus kita tiru. Paman saya itu Mandofir namanya, siap mati dari Banyuwangi sana, siap dengan segala kanuragannya beliau, Ansor, Banser, pimpinan Banser di Banyuwangi, Bajul mati desanya. Cerita saya mantu, almarhum sudah. Apa? Siap membela Gus Dur. Mulai kali jenenge tok. Siap jadi mayat. Budal nang Jakarta. Siap temenanan. Dengan segala senjata yang dimiliki. Bukan bedil, bukan pistol ya. Wallahu alam. Senjatanya Banser. Mandofir jenenge ya Allah. Sampai Jakarta. Bawa pasukan dia. Bukan sendirian. Pasukan berani mati temenanan. Sampai Jakarta itu loh. Kok oleh SMS zaman biyen gurung ono WA ya. Oleh SMS tuh kok Presiden Republik Indonesia. Unine gue di SMS itu. Dia yang sangat heran dan kagum dan nangis beliau. Presiden Republik Indonesia kirim SMS sama Mandofir, paman saya. Sepupunya ibu saya.
Apa isin SMS? Pulang. Saya perintahkan Anda untuk pulang. Itu kalau sampai ngerti filsafatnya. Betapa besarnya jiwanya Gus Dur. Jadi Gus Dur tidak mau ada pertumpahan darah di Jakarta. Gus Dur tidak mau ada setetes darah pun. Jangan sampai menetes darah setetes pun di Jakarta. Karena mempertahankan kepresidenan saya. Boleh. Nah, yang Mandofir heran, kok iso nomorku itu? Saya tidak pernah komunikasi dengan Gus Dur. Kok tahu? Dan tahu kalau saya bawa pasukan ke Jakarta. Dan perintahnya pulang. Disuruh pulang. Siap mati. Temenan dan siap mati. Ya Allah. Itu akhlak yang sangat mulia. Iku niru Kanjeng Nabi. Akhlak begitu itu niru Kanjeng Nabi. Kalau orang haus kekuasaan, ya rakyatnya dikorbankan. Ayo, gasani, patenono itu. Ya Allah, ya Allah. Sampai ono kan, Kick Andy tau apa itu? Kick Andy tanya. Wong situ bondo kan yang ngamuk. Akhirnya wit-witan itu diketoki. Dialang nembong. Betul-betul. Ngamuk belani Gus Dur. Ketoki. Dialang nembong. Ditakoi. Kick Andy tanya. Gus tapi itu pendukung jenengan motongi pohon-pohon di halangkan di jalan-jalan Gus. Cari Gus Dur enak jawaban. Ya lumayan. Pohon yang dipotong bukan kepala orang. Kayak ta. Lu gue siap mati Gus. Ikut temenanan Gus Dur bukan guyon tapi ya jawabnya guyon ya. Untung masih pohon yang dipotong. Bukan lehernya orang. Kan ngono kan? Ya Allah, ya Allah. Ya untung si pohon lah itu. Ini sebab batah cek melampiaskan kemarahannya. Ini korbannya kayak witan. Kena itandur maneh. Nyalek uang sing dipotong. Hah? Budaya sing mati, mbok wong sing dipotong mati jelas pertumpahan darah kan? Kan banyak presiden, raja, perdana menteri mempertahankan kekuasaannya. Dengan apa? Mengorbankan rakyat. Rakyatnya itu kon padu, kon tarung sampai mati. Sampai titik darah penghabisan. Sampai jatuh korban. Wah, iku na'udzubillah min dzalik ya. Bukan akhlaknya Kanjeng Nabi, bukan akhlak Rasulullah. Akhlaknya Rasulullah ya antara lain itu tadi yang dipraktekkan oleh Gus Dur tadi. Saya percaya karena saya dengar, telinga saya itu dengar sendiri dari mulutnya Mandofir, paman saya sendiri, Banyuwangi. Ini dikirimi Fatihah ya, khususnya pada almarhum Al-Mafullah Kiai Haji Abdurrahman Wahid dan para pembelanya yang sudah wafat. Khususnya paman saya Mandofir Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. As-sanatu saniyatu utawi sak tahun yang kedua fiha. Iku tetap yang dalam. Iku fiha ini dalam tahun kedua. Hawilat dipindah apal kiblatu kiblat ilal Ka'bah ke Ka'bah. Jadi kan Nabi
Qad nara taqallubal wajhika fis sama itu kan Nabi ku susah ngrungokno kritikannya paidoane nyek-nyekane wong Yahudi Medina itu. Orang nyusano awake dhewe kanjeng Nabi biasa menter. Yang dikhawatirkan kanjeng Nabi itu kaumnya umat Islam yang masih khawatir ada yang masih labil, masih baru masuk Islam di karo dikritiki dipaido karo wong Yahudi. Khawatir kok jangan-jangan masuk itu argumen komunitas subuhat gitu. Nah, yang membuat goncang pikiran sah. Jangan-jangan kok untuk boleh percaya karo omongannya orang Yahudi. Kan Nabi itu susahnya. Umatnya itu loh. Ngeramut umatnya. Ngeman umat. Akhirnya oleh Allah dikabulkan. Dipindah disuruh menghadap ke Ka'bah di Baitullah di Mekah. Baitullah di Mekah. Nah itu kan Nabi seneng ayam. Akhirnya cemesane wong Yahudi mana kan luput kan. Ayo niru aku, ayo niru aku. Kira-kira ngono. Apa agama apa kon niku? Nyatane kiblate nu dhisik aku kan sembayange. Aku kan biyen sembayange madhep rono. Lha saiki sampean madhep rono. Madhep nang Baitul Maqdis. Nah iku kanjeng Nabi khawatir umatnya goyang imannya ya, diantemi wong Yahudi. Akhirnya pindah wis ales, beres. Semua argumen tadi hilang. Wes saiki menghadap nang Ka'bah. Ba'da sittati asyara aw sab'ata asyara sahron. Oh. Setelah 6 bulan 16 atau 17 bulan. Setelah 16 atau 17 bulan minal hijrah dari hijrah. Dalam bulan Sya'ban. Wa fi dalam sanasani ya furita diwajibkan opo saum Ramadan puasa Ramadan tahun kedua puasa Ramadan diwajibkan syarahu ing dalam sebulan syahrok Ramadan dalam saulane Ramadan wa fi dalam sanasani ya furita diwajibkan opo sedekatul fitrah itu sedekah fitrah zakat fitrah wa zakatul amwal zakat mal. Wafilan yang dalam sana sania tahun kedua syariat disyariatkan apa salat ini salat id loro. Wafilan yang dalam sana sania tahun kedua kanat ono opo waswatu badrin perang Badar tahun kedua al kubro di Ramadan. Coba perang Badar itu di Ramadan. Tapi umat Islam menang. Wafi syawalin dan yang dalam bulan Syawal dari perang Badar itu dari Ramadan sampai Syawal. Minha ikut setengah minha banabi Aisyata anha. Wafiha. Kok minha sih? Oh, gini loh. Wafi syawalin dan maaf bukan perang Badarnya sampai Syawal. Koma itu ya, berhenti di situ informasinya. Wafi syawalin. Dan itu bulan Syawal minha saking sana saniyah. Di bulan Syawal pada tahun kedua tadi. Bana. Garwo. Menikahi. Ngumpuli sopokannya Nabi. Bi Aisyah kelawan. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Wafi alanin dalam sana saniyah tazawajah. Menikah sopokannya Nabi. Ala Fatimah. Jadi ngumpuli itu maksudnya. Sudah menikahi tapi belum dikumpuli. Karena Aisyah ketika nikah masih kecil. Ya. Belum layak dikumpuli. Jadi nikahi dulu tapi belum dikumpuli. Nah dikumpulinya di bulan Syawal tahun kedua Hijriah. Wa fi ing dalam sana saniyah tazawajah menikah sapa Kanjeng Nabi sapa Aliyun. Maaf. Wa fi dalam saniyah tazawajah menikah ngerabi menikah sapa Aliyun Sayyidina Ali Fatimah ta ing Sayyidah Fatimah radhiyallahu anhuma. Wa fi ing dalam sana saniyah tuwfiyat wafat sopo Ruqayyah bintu Rasul. Sayyidah Fatimah menikah, Mbak Yunya wafat. Ruqayyah. Itu istrinya Utsman. Dalam tahun kedua, Ruqayyah wafat. Bintu Rasul, putrinya Kanjeng Rasul asali satu. Utawi tahun yang ketiga. Iku fiha in dalam sana salisah wa zawatun wa saraya.
Ono pira-pira perang, wasarayan pira-pira perang, Zaidun perang besar, Ghazwah itu perang besar, Sariyah itu perang kecil. Sariyah pira-pira perang kecil, minha iku setengah saking Ghazawat, Ghazwat Uhudin perang Uhud, yaum Sabtu ing dalam hari Sabtu. Asabi kang tanggal pitu min Syawalin dari bulan Syawal, tuma Ghazwatu Badrin As-Sugra. Maka kali perang Badar As-Sugra kang cilik. Tadi yang atas perang Badar Kubro. Sekarang bawa perang Badar Sugra. Lihilali dil qa'dati marang tanggal siji bulan Hidil Qa'dah wa fiha in dalam sana salisa ghazwatud Nadir, perang Bani Nadir. hurimat hurimat diharamkan apa al khamr ba'da Uhud dan intal sa'usi perang Uhud wa fiha in dalam salisa tazawaja menikah sapa Rasulullah kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam Hafsah ta ing Sayyidah Hafsah radhiyallahu anha. Hafsah putrinya Sayyidah Umar. Itu asalnya Sayyidina Umar itu menawarkan anaknya putrinya yang rondo itu kemana-mana. Ditawarkan pada Sayyidina Abu Bakar, tidak mau. Sayyidina Utsman nggak mau. Ya, akhirnya kok malah di garwo kanjeng Nabi. Ya Allah, dapat derajatnya tambah muda. Watazawajalan menikah sapa kanjeng sapa Utsman Sayyidina Utsman Umma Kulsum ing Ummu Kulsum. Nah, itu mari garwo Ruqayyah wafat tahun berikutnya menikahi saudaranya. Allah alam adiknya mestinya ya. Adiknya yaitu Ummu Kulsum, putrinya kanjeng Nabi. Umma Kulsum radhiyallahu anhuma wa wulida lan dilahirkan sapa Al Hasan Sayyidina Hasan ibnu Ali putranya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Tahun kemarin menikah kan, tahun berikutnya lahir putra pertamanya Hasan. Ar-Rabi'ah tu tekan nomor 4 iku fihain dalam Rabi'ah tahun keempat tazawaja menikah. Sopo Nabi kanjeng Nabi garwa sopo kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Umma Salamata ing Ummu Salamah, ini buliknya Anas bin Malik. Ummu Salamata ing Ummu Salamah juga disebut Ummu Sulaim ya. Ummu Salamata ing Ummu Salamah radhiyallahu anha wa kusirat lan dikosor apa salatu salat. Munazalalan mudun turun sapa Jibril fi ghazwati Datirqa dalam perang Datirqa bi salatil khaufi dengan salat khauf. Nah, malaikat Jibril turun menuntun salat khauf. Wa fitil kal ghazwati lan ing dalam mengkono-mono perang ghazwati Datirqa nazalat turun op ayat tayamum filan ing dalam sanah Rabi'ah tahun keempat. Ghazwatul Khandaq utawi lan iku ing dalam sanah keempat Ghazwatul Khandaq utawi ono perang Khandaq. Bahkan sarannya Salman Al-Farisi bikin parit mengitari kota Madinah. Menang kanjeng Nabi itu. Pasukan Nabi berhasil. Wa kana lan ono apa hisarul ahzabil madinati khamsata asyara yauman. Wa kana ono apa hisarul ahzab al Madinah. Oleh ngepung wong kafir sekutu. Al-Ahzab itu pasukan sekutu. Pasukan sekutu orang-orang kafir bersekutu melawan umat Islam melawan kanjeng Nabi di Madinah. Melawan penduduk Madinah. Ono apa oleh ngepunge pasukan sekutu kafir dipimpin pasukan Quraisy Mekah. Al-Madinah ta ing Madinah suwe ngepung iku khamsata asyara yaman 15 dino, 15 hari dikepung. Tumahazamahumullah azza wa jalla. Kemudian hazamah menyerang. Hazamah dan menyerang, tumahazamah benar menyerang. Hum ing ahzab sapa Allah azza wa jalla dengan pasukan malaikatnya. Wa arsalanan ngutus sapa Allah alaihi mengatasi ahzab rihan ing angin wa nyunudan dan bala tentara para malaikat. Wa filan ing dalam sana Rabi'ah wa filan ikut tetap dalam sana Rabi'ah qatlul fura utawi dipateni fura. Qatlul fura atau qatlul farra bibi maunatah ing dalam
sumur Ma'unah radhiyallahu anhum. Dibunuh terbunuh di sumur Ma'unah. Filan ing dalam lan ing dalam sana Rabi'ah Wulida dilahirkan sepala Husain, kalau tahun ketiga Hasan, tahun keempat Husain. Wulida dilahirkan sepala Husain ini Sayyidina Husain ibnu Ali radhiyallahu anhu. Al-khamisatu tekan nomor 5. Iku fiha ing dalam khamisah ghazwatu Daumatil Jandal, perang Daumatil Jandal, wa Quraidah lan perang Quraidah. Wa Banil Mustalik wa kanalan ono min asra Banil Mustalik Barratu bintu Ra'isim. Maka nalono iku min asra Banil Mustalik setengah saking pira-pira tawanan perange Banil Mustalik Barratu bintu Ra'isihim utawi Barrah bintu Ra'isihim putrine pemimpine Banil Mustalik fatazawaja lalu menikahi ing Barrah sapa Rasulullah SAW sama Juwairiyah. Jadi Juwairiyah itu rondo putrinya kepala sukunya Banil Mustalik. Itu strateginya Nabi berdakwah ya. Jadi Nabi menikah lebih dari satu itu setelah istri pertamanya yang tercinta Sayyidah Khadijah wafat. Jadi ketika bersama Khadijah, kanjeng Nabi tidak pernah wayoh, tidak menikah dengan wanita lain. Hanya Khadijah istrinya. Setelah Khadijah wafat, baru menikahi. Dan menikahnya itu dalam rangka dakwah. Dan kepala suku putrinya di garwa kanjeng Nabi. Apaan nih kepala suku ini gak tunduk? Tadi morotuwo. Tadi mantu kanjeng Nabi. Kata Zawaja sama Juwairiyah radhiyallahu anha. Jadi asalnya namanya adalah Barrah. Lalu diganti kanjeng Nabi dengan nama Juwairiyah radhiyallahu anha. Istri kanjeng Nabi. Falamma sami mau kalani kerungu sebab Banul Mustalik bitalika kelawan mengkono-mengkono tazawwajaha Rasulullah. Putrine kepala suku ini Banul Mustalik kok digarwa kanjeng Nabi aslamu loh. Melebu Islam kan? Aslamu moko podo melebu Islam sapa Banul Mustalik jami'uhum sekabeane Banul Mustalik. Ini loh strategi dakwahnya kanjeng Nabi ya. Ini kalau kita baca sejarahnya ini semakin mantap, semakin yakin bahwa menikahnya kanjeng Nabi lebih dari satu bukan karena nafsu seksual, bukan untuk memuaskan nafsu seksnya kanjeng Nabi. Bagaimana ada sebagian orientalis yang menuduh kanjeng Nabi hiperseks. Kanjeng Nabi itu ngono. Kurang ajar. Ana wong nek kene tak tapuk. Cak gelut. Temenanan. Masya aku ndek ngono dhuwur orientalis wong barat dhuwur ngono ya. Katik ngarani kanjeng Nabi ngono iku. Ono ning ngarepanku ngene, tak cak gelut. Bapak wis mbok kalah mbok meneng aku pokoke tak belane. Supaya jantan ojo anggo senjata ya. Tangan kosong ae. Gasak-gasakan jotos-jotosan. Mbok sing bengep dhisik sapa? Ono ya. Wis percaya sampean ngono iku. Cangkem-cangkem bosok. Semua yang merendahkan Rasulullah, mengkritik Rasulullah, kita tolak dan kita tidak percaya. Ngono ya, duwe keyakinan ngono sampean. Mun gak iso baleno ngomongan karena gak duwe argumentasine, gak duwe alasane meneng, tapi dalam hati menolak. Ya. Janji ono sapa ae. Sopo ae sehingga seumpama ono sing ngomong ngono kiai umpamane naudzubillah min dzalik ya. Kiai naudzubillah ono kiai kok ngilono kanjeng Nabi ngritik kanjeng Nabi. Oh naudzubillah min dzalik. Gak melok mo. Kata aku nih kiai. Yang orientalis itu cak gelek. Kiai kata aku nih kiai. Kiai opong nih. Ya. Rahmatan lil alamin kok dilokno iki lho kepiye wong sampean urip. Dewek iku urip ya barokah kanjeng Nabi ya, mlebu Islam barokah kanjeng Nabi, selamat dunia akhirat barokah kanjeng Nabi. Aslamu jami'u mlebu Islam sapa Mustalik banyak sekabehane Banul Mustalik. Semua masuk Islam. Wasarulan dadi sapa Banul Mustalik iku aunan
pasukan penolong. Wah, jadi Ansor. Jadi penolong umat Islam. Aunan iku wong kang nulungi lil muslimin maring pirang Islam. Ba'da angkanu yental misawisi ono sapa Banul Mustalik iku a'daahum pira-pira musuhe muslimin. Padahal sebelumnya musuh bahkan perang ya. Begitu kan Nabi menerapkan strategi menaklukkan hati. Nah, itu kan sekarang menaklukkan dengan senjata ya, menaklukkan dengan hati. Gimana? Putrinya Rondo ini, putrinya kepala suku dinikahi oleh Kanjeng Nabi. Masya Allah, itulah strategi dakwahnya Rasulullah. Merangkul bukan memukul. Ya katut kabeh, gerbong-gerbongnya melok kabeh. Wa fi hadil ghazwati lan ing dalam ikilah perangan utuhimat. Nah, di perang Bani Mustalik rupanya itu terjadi peristiwa ini. Setelah perangan ini menang Nabi ini perang ini. Terus Toto pulang dari medan perang. Ternyata ya kan Nabi diberi kemenangan tapi diberi ujian juga oleh Allah. Apa? Istrinya yang tercinta, istrinya yang paling alim, satu-satunya istri yang perawan itu hanya Aisyah. Semua istri Kanjeng Nabi itu randa semua, janda semua. Yang perawan hanya Aisyah. Ini yang istri paling alim. Istri paling alim. Bahkan wafatnya Kanjeng Nabi menjelang wafat kan minta izin dirawat oleh Aisyah kan ya. Nah, itu menunjukkan derajatnya Aisyah. Ya Allah, ini pernah diuji oleh Allah. Difitnah. Difitnah oleh orang Yahudi, oleh para cangkem bosok itu. Dikabarkan dituduh selingkuh karo Sofwan bin Mu'attal. Iku istrinya kan Nabi. Sayyidah Aisyah, ibu kita, Sayyidah Aisyah itu pernah dituduh selingkuh dengan Sofwan. Gara-garanya Aisyah ini ketinggalan. Kan Sayyidah Aisyah itu kurus. Ditumpak sekedup. Sekedupnya diangkat oleh 4 orang. Atau untuk dinaikkan unta ya. Ketika diangkat, karena enteng, kira-kira saatnya angkat itu masih gelap. Masih sebelum subuh. Gak ada senter, gak ada lampu zaman dulu. Apalagi HP, gak ada. Diangkat sekedup, dinaikkan ke unta yang mengangkut Sayyidah Aisyah. Sahabat tidak tahu di situ ada Aisyah apa enggak. Dinaikkan gitu aja kan tutup. Tidak tahu karena enteng Sayyidah Aisyah jadi sahabat. Ya gak kroso dikira wis ana jero ditumpakno. Budal rombongan berangkat. Sofwan diperintah oleh Kanjeng Nabi berangkat belakangan. Sama terakhir nunggu matahari terbit. Barangkali ada yang ketinggalan. Jadi ada senjata, barang-barang berharga ketinggalan, cek diringkesi karo Sofwan. Ngono, ditugasi mek Kanjeng Nabi. Dadakane apa sing kari? Saya ternyata Sayyidah Aisyah, istrinya Kanjeng Nabi yang ketinggalan. Ya Allah. Ceritanya Sayyidah Aisyah itu buang air besar, qadaul hajat. Di padang pasir qadaul hajat ya mire ya pergi menjauh dari pasukan itu ya. Qadaul hajat pergi menjauh lah, delik cari panggonan sing gak ketok wong. Ya kan jalannya aja kan lama, belum lagi qadaul hajatnya. Sementara pasukan siap-siap berangkat, gelap masian, belum subuh. Masya Allah ternyata ketinggalan kok Aisyah setelah agak perang. Sofwan keliling sekitar tempat itu. Loh kok ada Sayyidah Aisyah? Ibunda kita, bunda ya Allah. Panjenengan dos pundi kok kantun. Masya Allah diceritani. Ya Allah. Pun monggo-monggo ditumpakno nanggone untone Sofwan dituntun mbak Sofwan nang Madinah. Ya dituntun. Wong iku ketinggalan ya. Ya diterno kan. Wah, pasukan kan sudah sampai tadi. Kok menyusul di belakang Sofwan menuntun Aisyah. Wes cangkeme wong bosok iki. Aisyah selingkuh, Aisyah selingkuh. Di warung-warung kopi, di kafe-kafe. Piye ono kafe, Pak? Paribasane. Ya ka ono.
ngomong. Ya, zaman saya kan di kafe oleh ngerasani wong. Ya, ya Allah. Hmm. Abdullah bin Ubay bin Salul, Raisul Munafikin. Wow, itu kencang banget menebar hoak. Hoak itu karena dia tidak tahu apa yang dilakukan oleh Sofwan dan Aisyah sana. Tidak ada apa-apa, ya hanya Aisyah ketinggalan, dinaikkan untanya Sofwan, dituntun untanya oleh Sofwan. Nah, masa ditumpah oleh Sofwan? Ya gak mungkin ya dituntun. Tapi dasar kepala budak ya, dasar hati-hati kotor. Akhirnya Aisyah dihembuskan, disebarkan hoak. Aisyah selingkuh dengan Sofwan. Susah semua itu Kanjeng Nabi susah. Aisyah nangis terus. Ya apa yang diarani? Kata nolak, piye nolak? Itu kadung nyuk sumebar itu. Kadung sumebar berita elek. Aisyah selingkuh, Aisyah selingkuh. Nangis kabeh Sayyidina. Susah kabeh Sayyidina Abu Bakar susah. Ya Allah, kon kedadian gini. Tapi Allah sudah menurunkan ayat ya. Turun hukum tentang qadhaf. Menuduh orang lain berzina tanpa bukti. Qadhaf namanya. Kalau orang melakukan qadhaf, yang menuduh itu yang harus dicambuk 80 kali. 80 kali. Berarti hampir sama dengan berzina. Hampir sama dengan berzina kan? Menuduh orang lain berzina tanpa bukti itu dosanya hampir sama dengan berzina. Kok tahu Pak? Buktinya, siksaannya, hukumannya 80 kali cambukan. Sementara kalau orang berzina 100 kali. Kalau menuduh orang lain berzina tanpa bukti dicambuk 80 kali. Berarti menuduh orang lain berzina tanpa bukti hampir sama dosanya dengan berzina sendiri. Ya Allah. Amin. Makanya ojo gampang-gampang ngarani uang elek. Apa maneh ngarani uang berzina. Kecuali matamu melihat sendiri. Kamu tahu matamu melihat. Itu boleh kamu bilang, oh itu berzina. Lah kalau kamu tidak tahu. Jare, oh jarene. Lo, jarene. Jare dusone nak. Sumebar dusone. Dusone sing ngarani lho. Sing diarani tambah entek dosane. Diresiki oleh Allah. Kalau tidak melakukan. Ya, orang tidak melakukan zina kok diarani zina. Ya, kewalak-walik itu yang diarani akan dihapus dosanya, yang ngarani malah ketumbuhan dosa. Fabarra'ah radhiyallahu anhuma fabarra'ah lalu ya, dinyono Allah disangka buruk utuhimat disangka buruk sapa Aisyah bisofan dengan Sofwan. Bahasa langsungnya dituduh selingkuh. Bisofan bin Mu'attal radhiyallahu anhuma dituduh berzina, bukan sekedar selingkuh melaku bareng. Itu yang disebarkan, hoak yang disebarkan adalah Aisyah berzina dengan Sofwan. Coba itu. Masya Allah, tidak betapa menyakitkan. Padahal Sayyidah Aisyah itu orang suci, istri Kanjeng Nabi. Tidak ada dalam benaknya Aisyah kata, kok kate berzina dengan na'udzubillah ya Allah, atau banget. Kerentek pikiran kata noleh, menoleh kepada selain Kanjeng Nabi itu tidak ono. Sayyidah Aisyah ibu kita itu wanita yang setia. Tidak ada kerentak angen-angen apa mana kata ngelakoni perbuatan. Angen-angen saja itu loh. Berpaling dari Rasulullah tidak ada. Sayyidah Aisyah itu istri Kanjeng Nabi sampai di surga. Ibu kita. Mudah-mudahan kita juga bisa nyusul ke surga. Ya. Cek iso salaman karo Sayyidah Aisyah. Cek iso ngambung tangannya, ngambung kakinya. Ibu kita Aisyah. Lalu membersihkan.
membebaskan ha ing Aisyah dari segala tuduhan soal Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala sendiri yang membersihkan Aisyah. Allah sampai turun tangan. Kalau menunjukkan tidak relanya Allah, tidak ridhonya Allah kepada kelakuan yang panggil nama bapaknya. Bin siapa bapak? Tidak boleh. Walaupun saya ambil anak. Saya ngambil anak. Saya punya ponaan diambil anak oleh Mbak Yu saya. Namanya Fitri. Alhamdulillah tuntas sampai kuliahku S2. Dibiayai semua oleh Mbak Yu saya. Dinikahkan. Sampai dinikahkan. Begitu mau menikah. Suaminya namanya Zaidan. Zinedine Zaidan. Zaidan namanya. Zida. Namanya Zida. Mas Zida ini tukang kontrol servis pesawat Garuda. Pesawat Garuda kalau di hanggar, itu dicek fisiknya oleh antara oleh Zida ini. Sarjana teknik mesin dari Brawijaya. Sebelum terbang dicek di sini. Ini so miber tak gak ini pesawat ini. Itu setiap pesawat mau terbang harus dicek oleh ahlinya. Insinyur teknik mesin ini biasanya ya. Ahli mesin. Mas Zida ini dipanggil oleh Mbak Yu saya, Mbak Mun. Mas sampai tak kandani ya, mumpung dorong. Mumpung dorong baru sampean kok menyesal di kemudian hari tak kandani ya. Fitri itu tuh anakku. Kok sampean kira, anaknya Pak dosen Brawijaya. Anaknya dokter. Gawat, gajah mangan, kawat. Dadaan kon senenge polai anaknya dosen, anaknya dokter. Kuatir, ya gak ngomong ngono, pokoknya kandani. Khawatir kok pertimbangannya karena sejak kecil diramut diramut seapi-api sampai jadi sarjana S2 ya kuliah sampai S2 katanya Mbak Yu saya aku ngeramut wong sedang aku wis rodok sugih. Lho anak dhewe wayahe melarat, aku ro melarate Mbak Yuku iku ngontrak omah iku ya Allah, pindah-pindah. Lukman, Rizka ponakan saya di Jakarta. Melarate Mbak Yuku ben dokter tapi sik melarat. Ya, dosen tapi sik melarat. Ya Allah, ngontrak omah, cuwili omah. Pindah-pindah ngontrak. Cedek terminal kawitan. Oh, gerisuk ki rawame. Apa ya terminal bis. Biyen Pati Murai terminal bis saya ganti Arusari. Saya menangi melarati Mbak Yu saya itu. Anak ponakan saya itu lahir di bawah kemelaran. Ya Allah, anak dhewe pas-pasan mangan pas-pasan oma yo elek sumu kabeh. Semuanya. Keluarga baru ya biasanya keluarga baru ya umume. Karena yang suge dunyane bapak. Barang tambah suwe tambah ke rezeki iso tuku omah walaupun nyicilnya 18 tahun. Jadi anaknya lulus SMA iku gek lulus gek lunas. Ya Allah, bareng wis omah wis lunas omah dhewe wis direhab, iso ngrehab omah. Tataane ngeramut anake wong. Ya gak apa-apa. Dadi gizine mangane bergizi ku wis tiba nang anake wong. Anake dhewe biyen pas-pasan rodok-rodok melarat titik. Barang rodok soge sing susune sampet anake wong. Alhamdulillah wis diramut sampai tua. Tapi ngerti hukum ya. Ya gak dianggap anak ya anak-anak Anda. Tidak maksudnya tidak dibinkan binti sasongkoh ngono ya enggak. Binti Abdullah mbok sapa